Fine o. Eh, wetin you carry now? Eh, Mama say make I give you this one. Yeah, Mama. Hey, this rice plenty o. Eh? Greet your mama for me o. This rice plenty o. I'll greet am if I reach house. Ah, eh? Abeg, ma, abeg, see your happy Christmas. Eh. You think I no good? E no good o. E add money na, eh. This food, see, see, see as e be. See meat everywhere. Na so you dey sell am? No be your mama carry come give me? Reason, no, ma, reason this thing na. Na so you dey sell am? If you go restaurant now, dem no fit give you this food. Make una come see me o. Dem no fit give you 50 naira. Eh, add money na. Your mama say make you sell am. No be sell. No be dash you come dash me. You no understand. Add money. Ma, see the food now. Red and white, Christmas color. Check this thing now. You add money. Add money for rice. Eh, now. Eh? Abeg carry this one go buy gbaga now. No, eh, na you go tell me wetin I go use the money do. Eh, na wow. Eh, eh. Ah ah, Praise, you still dey here? I still dey, my sister. Mom no wan give me better money. How much she even give you sef? 50 naira. 50 naira? 50 naira. For this big food? Where I even go sef? My food no even plenty, na 500 dem even give me sef. Mommy, you see? See, see, where you dey come, abeg, I don go. See big, big meat. For this country. Ah, where you see money, my dear? Money no dey o. Ah, everybody just dey struggle like this. Na you dey find money. This one na sell you dey sell o. Mommy, you even get money. I need to collect the 50 naira. No, carry am dey go. Oh, thank you. Oh.